Nyang peutujoh, Teungku Darwis Dini. Meunan, eh? Pakon han geupeutujoh keudroe Malik Mahmud? Pakon han geupeutujoh lé Abu Paya Pasi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn di mana pun berada, beberapa hari yang lalu ataupun satu pekan yang lalu, peusijuek wali agama Abu Amran Wali nyang diteupung tawari ataupun nyang dipeusijuek oleh Darwis Dini. Warganet, warga Aceh menanggapi dengan berbagai macam asumsi dan sarat di media sosial sampai dengan hari ini. Sampai-sampai mesin pencarian Google kewalahan menanggapi daripada sentimen-sentimen warga Aceh tentang perihal Darwis Dini nyang mempeusijuek wali agama Abuya Amran Wali. Abi Tajuddin ataupun Teungku Haji Ahmad Tajuddin yang akrab juga dikenal dengan Abi Lampisang memberikan sebuah penjelasan tentang Darwis Dini yang mempeusijuek wali agama Abuya Amran Wali. Bagaimanakah tanggapan daripada Abi Lampisang? Bolehkah Darwis Dini mempeusijuek wali agama atau tidak? Kita lihat video ini. Nyang peutujoh, Teungku Darwis Dini. Meunan, eh? Pakon han geupeutujoh keudroe Malik Mahmud? Pakon han geupeutujoh lé Abu Paya Pasi? Memang dah cit undang balon lagi, ya. Memang sebenarnya Teungku Darwis Dini kedudukan jih memang sinan bak wali nanggroe. Nyang salah lôn meuninggai Abu Tumin, peuglantoe nyang keu Teungku Darwis Dini masalah. Mah na masalah sapeue mah. Teungku Darwis Dini peusijuek, kira na peue. Nyang penting na peusijuek. Nyan ban. Peue po nyoe peusijuek, peue po jih peusijuek. Nyang penting na geuadakan peusijuek. Cuman Teungku Darwis Dini memang cit sinan kedudukan. Kedudukan nyan, uroe nyoe bak wali nanggroe. Nyang salah, geulantoe Abu Tumin nyang salah lôn. Lôn lapangan mapeue teuma. Nyang penting na peusijuek daripada lembaga wali. Kebetulan dalam hal nyan, Teungku Darwis, ka Teungku Darwis. Hana payah sibuk dah nyan. Ya, meunan. Meunan teungku nyang laén pun na lom. Nyang maksud kon sesuatu nyang sibuk. Itulah penjelasan daripada Abi Lampisang terkait Darwis Dini yang mempeusijuek wali agama Abuya Amran Wali. Karena menurut kebanyakan daripada warga Aceh, orang yang mempeusijuek ataupun yang meneupung tawari adalah orang alim ataupun seorang yang sudah mempunyai ilmu agama yang banyak. Lebih-lebih yang diteupung tawari ataupun yang dipeusijueknya oleh Darwis Dini adalah seorang ulama, anaknya Abuya Muda Wali, yaitu Abuya Amran Wali. Abi Lampisang menjelaskan, tidak ada permasalahan sama sekali terkait Darwis Dini yang mempeusijuek Abuya Amran Wali atas nama wali nanggroe. Yang penting ada peusijuek, yang penting ada teupung tawar, katanya. Itulah sedikit cuplikan daripada video Teungku Haji Ahmad Tajuddin, agar kita tidak salah menafsirkan dalam hal peusijuek wali nanggroe yang dalam hal peusijuek wali agama yang dilakukan ataupun yang diteupung tawari oleh Darwis Dini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.